nobumnandi boba sebukhoneni noba lizawufika ixesha lokuduka. Kodwa uThixo kuseni njengoba ingqondo zi-conflicted, mandithi kuni, the tearing is not the end. I'm just here to say that this morning. The tearing is not the end. President andidelanga ifimi yakho, kodwa ebudeni beveki ithethile nam nayo ifimi yakho. Ekuthetheni kwayo ngala vesi ivulayo kuHosea, izani sibuyele kuYehova kuba eqwengile. Yebo. Wosiphilisa, uqabele, wosibopha. UThixo uyayazi bantu abatsha. Uyayazi uThixo. Nala invitation that invited you to the interview, God knew. God knew. Even the silence, ungabuyi impendulo, God knew. But lencwadi, even though amaSirayeli were unfaithful to God, God remained faithful. Because uThixo wethu njalo. Ezihangeni esingena kuzo, uThixo wethu uqala afike avinqe. Ezingonyameni ekumele uba ziyasiqwenga, kumele siqubuthe esithixweni. uThixo nako uyasibhina silondoloze. Uba kukho into nje kuseni xa ireality ibuya obushiye ntoni ekhaya, the tearing is not the end. The tearing is not the end. Because after the tearing, there comes the healing and the revival. And umnini we tearing ovumileyo isekwa uThixo. Umnini we healing ovumileyo ikwasenguye uThixo. Umnini we revival isekwa nguye uThixo. Kubo wethu uThixo unako. Owethu uThixo akho nto imxakayo. Owethu uThixo wayesele yazi kwaleni weekend uba iyeza. And even this weekend he ordained it. Wavuma uba sidibane sihlangane olhlobo. Nalaa nto cinga itya wedwa kokwenu. Give it to God, man, this weekend. Give it to God. Khawuyeke uzithwalisa umthwalo ongengowakho. Kuba inceba kaThixo ayipheli. Uviko lona enyameni, unfortunately, luzaba khona. Uviko luzaba khona enyameni, and inyama izawuvithika ibe ngathi iyaphela. But ekupheleni kwenyama, ubabalo lwakhe, ubabalo lusanele. Not i-options esizinikwa ngabahlobo bethu, not osiyazi abazasiphatha kuphela imali zethu. But uThixo wethu onako, uThixo wethu o-allowileyo for us to be torn in pieces and be broken. After this weekend, allow God to mend you. Allow God akudibanise. Allow God to be in charge of the tearing. Kwenzela uThixo yena azoba in charge of the revival and the healing. Mawasanele bantu abatsha. Mawasanele. After the tearing comes the healing.